Cadochi Kock cu deporte. Deporte di beisbòl ta di luto despues di tende notisia ku e hóben pelotero di 22 aña Oscar Taveras di Saint Louis Cardinals ta pèrdè su bida trágikamente. Taveras a hunga su promé temporada den Grandes Ligas i a yega te na final di e Liga Nashonal. Dirigentenan di Cardinals ta geshòk di tende notisia ku e prospekto mas grandi di e organisashon ta pèrdè su bida. E Raul Pasch Memorial Cup di karting a tuma lugar fin di siman. E karedanan di karting na memoria di Raul Pasch ku e aña aki tabata solamente pa koredornan lokal i a konta ku basta partisipante grandi i chikitu i tur ta mira esaki komo un preparashon pa e internashonal. Pues aki ta great ku e aña aki nos a yega 30 koredó, den chikito i grandi, i esei ta hasi e hopi special. So e aña aki hopi bia nos tin koredónan ta bin djafó, e aña aki ta solamente koredónan lokal, ku por sierto pa nos 30 koredó lokal ta hopi hopi bon mes. Entonces nos ta excited ku foral e chikitonan. Sa ta mira ku e koredónan lokal ta respondí i e chikitonan ta introdusiendo nan mes na e deporte, no? E nan ta introdusiendo su mes, e hopi di nan ta mayornan ku ta ta kore kaba, omonan ku ta kore. Welonan ku ta kore i por sierto enkanta muchanan. Mi ta kere tambe dor di e park mes akinan di go-kart kaminda muchanan a kuminsá ta hür e kartnan kinan tambe a kuminsá stimulá ku awor aki nos tin kada mucha ku nan mesun kart i nan ta kompitiendo e wikènt aki aki riba pista go-kart. Esaki ta un bon training tambe pasobra tin un internashonal na kaminda no? Tin un internashonal si mi no ta hera na final di novèmber ke mens aki ta un training pa e internashonal ku ta permití di bira hopi grandi mes. Minister President tambe tuma parti na e kareda i a usa esaki komo un training pa e evento internashonal ku ta tuma lugar den luna di novèmber. Sí, dia 14 i 13 di novèmber tin un kareda basta grandi, tin karedonan internashonal ta bin. Peter de Bruin ku ta e kampion grandi di Europa i Hulanda ya mes no ta kore pero e ta diseñá go-kart. E kier traha huntu ku e mundu di karting na Aruba pa habri un skol di karting na Aruba i nos kere ku esei lo ta algu grandi. Probablemente ora e bin lo inisiá ku un kurso importante pa tur e hóbennan ku ta interesá den karting. Kompetensia internashonal di karting ta tuma lugá 14, 15 i 16 kaminda tin hopi koredornan lokal grandi i chikito ta tuma parti den esaki. Ronnie, Aishel.